ပြဋ္ဌာန်းပါဠိတော် မရွတ်မီ M.A. မဟာဝိဇ္ဇာဘွဲ့ရ လယ်ဒီပဏိတဆရာ ဦးမောင်ကြီး ရေးသားခဲ့သော ပြဋ္ဌာန်းအမွှန်းကို ရှေးဦးစွာ ရွတ်ကြအောင်စို့။ ဘဂဝန် ဘုန်းလှိုင် နုံးပြိုင်တူကင်း အဖက်ကွာ၍ စကြာဝဠာမင်း အစစ်ဖြစ်ကြီး ဖြစ်တော်မူသော တိဘဝပါရဂူ သရမူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါးမဏ္ဍိုင် ပန်းလင်းဗွေ ထွတ်မြေတမဝဲ ရွှေဝတ်လွှာမုံ ရွှေဝတ်လွှာမုံကြားပတုံးတို့ အစုံလေးလီ ခိုင်နှင်းဆီကို လှမ်းမီစွတ်ခြွေ၍ ကရွတ်ဗွေဝတ်စဲမှ လွတ်ထွက်တော်မူပြီးနောက် သတ္တာသတ္တနဝတာလီ ကိန်းရာကြီးဖြင့် ခိုမီပြောင်းစံတော်မူဆဲအခါ ရတနာကရသတ္တာဟဝဲ ဓမ္မနဲ့ကျဲသမုတ်နယ်သို့ ဆန်းကြယ်နဲ့ဝမ်း ဤဆုံးပြန်ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို ထောက်လှမ်းမြူကွံ့ ရွှေဉာဏ်တော်လွန်လေသော ရောင်ညွန့်ရောင်စွဲ ရွှေဖုံးတော်ချဲသောကြောင့် သဗ္ဗေလိုရှုမဆုံး မိုးလုံးတပြင်ဝေဟင် အပြတ်မရပ်တန့်ပဲ မဆန့်နိုင်တဝေဝေ ညိုရွှေနီဖြူအဆူဆူထွေးရှက်လျက် နီမောင်းရောင်အထွက် လျှပ်စီးတွေလက်သလို ပြိုပြိုပြက်တငွားငွား ရောင်ဖြောက်ဆိုင်ကစားလျက် လောကဓာတ်တရားများကို ဖြန့်လွှားအုပ်ချုပ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ထီတော်ဖူးအညွန့် ထွေးရှက်လိမ့်လူလွန်လျက် မြူကွံ့တော်မူစေရန် အကြောင်းရင်းသမုဋ္ဌာန် ဧကံဧကပဋ္ဌာနဟု နယထူးဆန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ရွှင်လန်းသောဉာဏ်ကသိုင်း သမာဓိဖန်တတိုင်းဖြင့် ထံကရိုင်းပီသစွာ စေတနာထွတ်အမြတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဆဲကြပါစို့ သူတော်စင်အပေါင်းတို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yathāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ vā ajjhattapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyabyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyabyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyabyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyabyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ gatassa ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ Indriyapaccayena paccayo. Rūpājīvitindriyaṃ. Katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Yānīdāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Anantaraniruddhā cittacetasikā dhammā. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ Avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta-upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddheso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. ပထမပါဠိတော် ဓမ္မအနုလောမ တိကပဌာနပါဠိ ကုသလဓိဋ္ဌ ပညာဝါဒ ပစ္စယာနုလောမ ဝိဘင်္ဂဝါဒ ပါဠိတော် Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisaṅkhane vipākā abyākatā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkkhati. Pubbe dussīnāni paccavekkkhati. Jhānaṃ āvuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkkhati. Sikkhākotarabbaṃ paccavekkhanti. Odānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggaṃ āvuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanakusalaṃ viññāṇañcāyatanakusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanakusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussīnāni āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānaṃ āvuṭṭhahitvā jhānaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vipaṭisarissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ āvuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkkhati. Pubbe dussīnāni paccavekkkhati. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanakusalaṃ viññāṇañcāyatanavipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanavipakkassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānanti. akusalakhandhā cetopariyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupabhogañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā pahīne kilese paccavekkkhati, pubbe samudāsīne kilese jānāti, akusalaṃ nissato dukkhato natthato vippasati, cetopariyāñāṇena akusalacittasmiṃ khīṇacittaṃ jānāti, dukkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ nissato dukkhato anatthato vippassanti, kusale niruddhe vipāko tathārammaṇassa uppajjati, akusalaṃ āsadeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, akusale niruddhe vipāko tathārammaṇassa uppajjati, akusalakhandhā cetopariyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupabhogañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā phalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anatthato vipassati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anatthato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyāñāṇena vipākābyākatagiriyābyākatacittasmiṃ khīṇacittaṃ jānāti, ākāsānañcāyatanakkiriyaṃ viññāṇañcāyatanakkiriyañca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakkiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatanakkiriyañca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāphalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dukkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anatthato vipassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anatthato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetopariyāñāṇena vipākābyākatagiriyābyākatacittasmiṃ khīṇacittaṃ jānanti. Abyākatā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ asādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe asādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe dussupinaṃ anukaruṃ katvā pasokati. Jhānā uddiṭṭhitvā jhānaṃ karuṃ katvā pasokati. Dukkhā kunarabhuṃ karuṃ katvā pasokanti. Uṭṭhānaṃ karuṃ katvā pasokanti. Dukkhā maggā uddiṭṭhitvā maggaṃ karuṃ katvā pasokanti. Ajjhattādhipati kusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussupinaṃ anukaruṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Jhānā uddiṭṭhitvā jhānaṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati arahā maggā uddiṭṭhitvā maggaṃ karuṃ katvā pasokati. Sahajātādhipati kusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati kusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati rāgaṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati akusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati arahaphalaṃ karuṃ katvā pasokati. Nibbānaṃ karuṃ katvā pasokati. Nibbānaphalaṃ adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati vipākābyākatā kiriyābyākatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati maggaphalaṃ karuṃ katvā pasokanti. Nibbānaṃ karuṃ katvā pasokanti. Nibbānākuntarabhuṃsa odānassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ kuntarabhuṃsa anulomaṃ odānassa kuntarabhu maggassa odānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abhyagatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhayaphalasamāpattiyā nirodhauṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhauṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatanakiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ kontarabhussa, anulomaṃ odānassa, kontarabhummaggassa, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ kontarabhussa, anulomaṃ odānassa, kontarabhummaggassa, odānaṃ maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhayaphalasamāpattiyā nirodhauṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhauṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatanakiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahassapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahassapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahassapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ sahassapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahassapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahassapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahassapaccayena paccayo. Vipāko abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko abyākato eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ katassa ca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katassa ca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ katassa ca rūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahassapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ sahassapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahassapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattharūpānaṃ upaddharūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Bāhirīraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahassapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Mahābhūtaupaddharūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahassapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Mahābhūtaupaddharūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahassapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Mahābhūtaupaddharūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahassapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ sahassapaccayena paccayo. Mahābhūtakatatthārūpānaṃ upaddharūpānaṃ sahassapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahassapaccayena paccayo. Kusalakhandhassa mahābhūtassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakhandhassa mahābhūtassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisaṅkhane vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthuṃsa ca aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa vatthuṃsa ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ vatthuṃsa ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhā vatthuṃsa aññamaññapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āciññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo.